Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсни Урыстәылеи раԥхьагылаҩцәа қәыԥшцәа рфорум. Москва имҩаԥысыз аҿар рфорум далахәын Аԥсны Ахада. Амсылмантә ныҳәа хадақәа ируаку, Аԥснытәи амсылманцәа иазгәарҭеит Ураза Баирам. Хәыда-ԥсада иҩнарҵеит, аԥсуа отельерцәа ацхыраара рырҭеит амцҳәаҩцәа иржьаз Урыстәылатәи аԥсшьаҩцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба далахәын Москва имҩаԥысуаз Аԥсни Урыстәылеи раԥхьагылаҩцәа қәыԥшцәа рфорум. Уи иазкын Аԥсни Урыстәылеи рҿартә еиҿкаарақәа рыбжьара аусеицура аихшьаалақәеи аԥхьагылаҩцәа қәыԥшцәа рыбжьара аимадара арӷәӷәаразы аԥшьгамҭа ҿыцқәеи. Афорум иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иахьа ҳҳәынҭқарра аԥсҭазаараҟны активла иалахәуп аҿар. Аԥхьагылаҩцәа қәыԥшцәа ҳәа ахьӡ аныҟәгара ҳтәыла рҿы аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аҿар реиҿкаара, ари агәахәара узҭо акоуп. Аԥхьагылаҩцәа қәыԥшцәа убас еиԥш иҿиалароуп аԥхьаҟа анапхгаратә ҭыԥқәа ааныркылартә еиԥш ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аибашьра ашьҭахь 25 шықәса аҳәынҭқарра аргылареи иахьа иҳамоу жәларбжьаратәи азхаҵареи ишдырҵабыргуа амҩа иаша ҳшану. Урыстәыла ацхыраара ҳнаҭоит, афинанстә, аекономикатә ҟазшьа змоу аҭагылазаашьақәа ԥнаҵоит. Уи ацхыраара Аԥсны ахы ианархәар алшоит ҳтәыла аекономика ахырхарҭа хадақәа рырҿиараҟны. Ари атуризм, аграртә сектор, урҭ ирыбзоураны ҳаекономика шьҭыҵра алшоит, иҳәеит Аԥсны Ахада. Иажәа хыркәшо Рауль Ҳаџьымба афорум иалахәыз ирзеиӷьеишьеит аихьӡарақәа, аусеицура арӷәӷәара, иара убас ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат аҟны Урыстәылатәи акоманда аиааира агара. Амсылмантә динхаҵараҿы иазгәарҭоит аныҳәа Ураза Баирам. Адунеи иқәынхо амсылманцәа аџьаама иаҭааны Аллаҳ имҵаныҳәара мҩаԥыргоит. Убас Аҟәатәи аџьаама хадаҿы еизеит шәҩыла амсылманцәа. Ураза Баирам аныҳәа мҩаԥысуеит хымш, уи аамҭа иалагӡаны дара-дара еиҭанеиааиуеит, еимырдоит аҳамҭақәа. Амсылман динхаҵараҿы иҟоу аныҳәа хадақәа ируакуп Ураза Баирам, уи хнаркәшоит Рамадан амза. Аҟәаран ишаҳәо ала, ари амза азоуп аԥаимбар Муҳаммед аԥшьашәҟәы аԥхьатәи ацәаҳәақәа анизаартыз. Аныҳәамза аҩныҵҟа амсылманцәа ачгара иҵан. Аҟәатәи аџьаамаҿы шьыжьнаҵы ҳазшаз имҵаныҳәарц азы иааиз амсылманцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Аџьаама ахыбра иамкыз Аллаҳ имҵаныҳәара мҩаԥыргон адәаҿы. Ураза Баирам аныҳәа еилнаркаауа маҷым. Мызкы иалагӡаны ачҳара ааурԥшыроуп, доуҳала уҽурыцқьароуп ҳәа азгәарҭон амсылманцәа. Абри ҩныҳәак амсылманра аҟны иҟоу Кәырбан Баирам, Ураза Баирам ныҳәоуп. Ари зызку аурычра мзы, Рамадан ахьӡуп. Убри аурычра мзы ауаҩы дурычны данаалгалак, амзаҿа инаркны амзаҿаҟынӡа, нас хымш ныҳәан ицоит. Абри аԥхьатәи аныҳәамш ҳаиԥхьаӡоуп. Ари аныҳәа намаз абыржәы мҩаԥаагеит, ижәбеит. Абри аԥхьаӡа хәымԥадатәи иҟаҵатәуп, ҳазшаз ҭабуп ҳәа иоуҳәоит, уеибганы, уахьчаны, абри аурычра мзы ухганы, абранӡа уахааиз ҳәа, уҭаацәа, уара. Ураза Баирам аныҳәа еиҳаракгьы ахәыҷқәа ирныҳәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Иара хымш инарзынаԥшуа имҩаԥыслоит, уи аамҭа иалагӡаны амсылманцәа еиҭанаиааиуеит, еимырдоит аҳамҭақәа. Доуҳала арыцқьара, уи адагьы цәеижьла, хшыҩла, хымҩаԥгашьала, зегь рыла ауаҩы ииаша амҩа дықәҵара, убри иазкуп аурычра. Изылшоны иҟоу анурычуа, иаҳҳәап, ахәыҷқәа ирыдымзаргьы, урҭгьы ирҭаххоит аурычра. Уара ухәыҷуп, урычра аҭахӡам ҳәа, инаскьагара аҭахӡам. Ихынӡа илшо, сааҭқәак иадымхаргьы, ахәыҷгьы дурычуеит, иаҳҳәап, уажәы 7 шықәса зхыҵуа дҳамоуп, уи ашьыжь дангылалак крифоит, шьыбжьон акрыфара аамҭа ааиаанӡа сурычуеит иҳәоит. Уи аамҭазы хак деилаҳар, шәырк деилаҳар ифаӡом. Ҳаргьы ҳаихыччаӡом, дурычо џьишьоит. Уи дурычуеит, ахьӡ аҳҭоит. Избанзар, иара дызлахәыҷу ала убригьы акыр изаԥсоуп, дашьнарцалоит. Аурычра акәамаҵамақәа илааӡара азыҳәан убригьы акыр иаԥсоуп. Аурычра анцәалак аамышьҭахь хымш абас излауа ала ҳҽеизганы ҳаԥылоит, ахәыҷқәа нас дара-дара еицыхәмарратә еиԥш аҭагылазаашьа рзыҟаҳҵоит. Ахәыҷқәа рзы абаҳча алакә аҿы еиҿкаан аныҳәа, ара дара ахәмарразы алшарақәа рзаԥҵан. Наала Мықәԥҳа сынтәа раԥхьаӡа акәны аурычра дыҵалеит. Лара илҳәоит, амсылман динхаҵара лыдылкылеижьҭеи акыр шааҵуаз, аха уи иахәҭоу аԥҟарақәа сынтәа ауп дрықәныҟәо даналагаз. Шықәсык аҟара ҵуеит ас сҽеиласҳәеижьҭеи, насгьы иара аԥсылманра аганахьала иахәҭоу зегьы ҟасҵап ҳәа сҽазыскижьҭеи. Сынтәатәи ашықәс азыҳәан ауп раԥхьаӡа акәны амза ахы инаркны аҵыхәанӡа саноурычыз. Иуадаҩӡам зынӡа. Уи зынӡа имаурычыц иуадаҩушәа изааиуеит, аха уаналагалакгьы, рызегьы, нас, сҩызцәа исыцҟарҵон азыҳәан, амесџьыҭ ахь ҳныҟәон, уахынлатәи теравиҳ намаз ҳаицаҳкуан азыҳәан, ҳаицыҵалон, ҳаицыҵуан азыҳәан, имарианы исзааит. Мызкы ицоз аҿкаара анаҩс уи иаҵагылаз ачыс агьама рбеит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны амсылманцәа ирыдиныҳәалеит аныҳәа Ураза Баирам. Аԥсны милаҭ рацәала еилоу ҳәынҭқарроуп. Ураза Баирам аныҳәа азгәаҭара шьаҭас иамоуп амилаҭқәеи адинхаҵарақәеи ҳаҭырқәҵарыла реицыҟазаара. Ари аныҳәа лаша азкызааит ауааԥсыра доуҳала рыцқьареи, реиҩызара арӷәӷәареи, реилибакаареи ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи аминистрра аекономика иаҵанакуа аусҭгыларазы аҿиара аҟәшеи рхаҭарнакцәа усутә визитла Афон Ҿыц ақалақь иаҭааит. Ақалақь абизнес аҭагылазаашьеи уи аинвестициатә мчхареи зеиԥшроу аилкааразы. Ари аҩыза аус нагӡатәқәа Аԥсны араионқәа зегьы рҿы еиҿыркаауеит. Нала Чхинџьериаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны араионқәа рахь аусутә ныҟәарақәа мҩаԥысуеит аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура аплан иазхьаԥшны, аекономика аминистрра ишьақәнарӷәӷәаз аус инақәыршәаны. Хықәкыс иамоуп араион аинвестициатә мчхара зеиԥшроуи, убас аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа ирԥыло ауадаҩрақәеи ралкаара. Афон Ҿыц ахада Феликс Даутиеи иҭааз асасцәеи ирзааҭгылеит имаҷымкәа азҵаарақәа, иалацәажәеит ақалақь аҿы абизнес аҿиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ҳақалақь иаланхо иара ус Аԥснатәылауаа роуп, еиҳараӡак абизнес знапы алаку ҳақалақь аҿы. Акызаҵәык, нас, ҳара ҳганахьала урҭ ҳазларԥырхагахо ҳагьыҟам, ақалақь администрациа иаҵанакуа аструктурақәа рганахьала, дара, сеиздыруама, рус азакәан иаҵанакуа идыргыло, рнапы злаку азакәан иаҵанакуа иҟазар, ҳара ҳрывагылоит, ҳрыцхраауеит, иахьынӡаҳалшо. Сеиздыруама, нас, иахьа ҳазегьы уск знапы алазку, ақьаад ус даара хәыҷык иуадаҩуп аиқәыршәара. Убри аганахьала раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳақалақь аҿы, уи нас ақалақь уаа шәрызҵаара ишәарҳәоит, аӡәгьы, сеиздыруама, агәаран иқәыргыланы, аџьабаа дырбаны иҳаргәамҵӡом. Уи еиҳараӡак ҳара ҳаинтерес амоуп, ауаҩԥсы ирласны абизнес инапы алаикратәы, абри ақьаадқәа иахәҭоу аганахьала иеиқәыршәара. Аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзуреи аминистрра аекономика иаҵанакуа аусҭгыларазы аҿиара аҟәша ахаҭарнакцәеи уажәазы ирҭаахьеит ақалақьқәа ҩба. Афон Ҿыц ахԥатәихеит. Иазгәаҭатәуп араҟа аобиектқәа аҭыԥантәи аусҭгылаҩцәа шракәу изтәу, аха убри аан џьара-џьара рыхәҭа шалоу аинвесторцәа. Убас иқәыргылахеит азҵаара, иаҭахума ҳәа ақалақь аҳәаанырцәынтә аинвесторцәа радыԥхьалара. Ақалақь ахада иазгәеиҭеит, уи ада ԥсыхәа рымамкәа ишыҟам, аха ус еиԥш аҭахра ҟалозар, аҭыԥ рзалхра есымша ишазыхиоу. Аусутә ныҟәара аҳәаақәа ирҭагӡаны асасцәа рҭааит аԥсшьарҭеи акрыфарҭеи аимадреи робиектқәа. Иахьа ҳара ҳаҭааит ақалақь Афон Ҿыц, ҳаара иазкуп аекономика аминистрра имҩаԥнаго ауснагӡатәқәа агентство ахада Инар Альберт-иԥеи уи ихаҭыԥуаҩ Симон Закан-иԥеи имҩаԥыргеит еиуеиԥшым аизарақәа, иара убасгьы иаҭааит ақалақь Афон Ҿыц администрациа. Дара урҭ аизарақәа раан иалыркааит абизнес знапы алаку ауаа ирԥыхьашәо ауадаҩрақәа, насгьы ҳара иҳадуп абарҭ апроблемақәа рыӡбара. Аусҭгылаҩ Саид Ажәанба ԥшәымас дрымоуп ҩба-хԥа асасааирҭеи ақьафурҭақәеи. Ицәажәараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны абизнес аҿиаразы алшарақәа зегь шаԥҵоу, аха уи аӡыргара бзиа шагу. Иҳәеит аҳәынҭқарратә цхыраара шаҭаху ари азҵаараҿы. Хаҭала, аҳәаанырцә ҳакрыфарҭақәеи ҳсасааирҭақәеи рыхьӡқәа ӡыргахалар, аҳәынҭқарра абзоурала аҭагылазаашьа акырынтә ишеиӷьхо. Аҩбатәи аобиект акурорттә комплекс Камарит аҿы акәзар, макьаназы аԥшьаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп. Ҵыԥх уажәааны иаҳа еиҳан. Уи зыхҟьаз ҳәа акомаритә администратор Ҳамида Жьиԥҳа илаԥхьаӡо, аԥсшьаҩцәа ирыдыргало амаҵзурақәа рхырхарҭақәа рҟны ахә ахьышьҭаҵаз ауп. Анаҩс аҳәынҭқарратә инвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа аҭаауеит аиҿкаара Ню Афон. Уи ахықәкы, аимадара амаҵзурақәа зегьы аҭыԥантәи ауааԥсыра рхы иадырхәартә аҭагылазаашьақәа раԥҵара ауп. Аиҿкаара шықәсык аус аухьеит, ирымоуп 300-ҩык ахархәаҩцәа. Уи анапхгаҩы Михаил Цкуа иазгәеиҭеит, русураҟны уадаҩра ҳәа акагь шыҟам, қәҿиарала аус шыруа. Аинвестициатә маҵзура ахаҭарнакцәа араионқәа зегьы ианырҭаалак ашьҭахь ирбаз, ираҳаз ала аихшьала ҟаҵахоит, иазхәыцуеит, иарбан цхыраароу ирырҭаша аусҭгылаҩцәа. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны рыԥсшьара мшқәа рхыргарц зҭахыз хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа аинтернет аҿы иаԥҵаз асаит ала апутиовкақәа аархәеит. Аха ԥыҭрак ашьҭахь еилкаахеит урҭ шԥаршеиз. Ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳтәыла атуризм ахьӡ ланамырҟәырц азы, иӡбан Аԥсны асасааирҭақәа рҿы ижьаз аԥсшьаҩцәа зегьы хәыда-ԥсада ирыдыркылаларц. Убас афирма Аԥсуа тур Урыстәылантәи ԥшьҭаацәарак рсасааирҭаҿы инырхеит. Шәҩыла ижьаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥсуа тур ахаҭарнакцәа ирыдыркылаз Урыстәылантәи иааз ԥшьҭаацәарак. Зыԥсы зшьоу ирҳәоит, заа иаанкылан 100%-к аԥара зхыршәааз апутиовкақәа амч шрымамыз аҵыхәтәанынӡа ишырзеилымкааз. Уи анаҩсгьы дара Аԥсны хәыда-ԥсада асасааирҭақәа рҿы ирыдыркылалоит ҳәа анраҳа ишрызхамҵаз. В конце мая вот к беседе к нашей подключился Игорь Жигун, президент гильдии отельеров Абхазии. Вот, и он уже начал информацию такую давать, что абхазская сторона готова разместить обманутых бесплатно по мере возможности. Ну, как-то не очень верилось, конечно, всему этому. Вот, и очередной день просто выложили информацию о том, что вот Апсуа Тур, турфирма предоставляет в одном из отелей четыре, способна разместить четыре семьи. Как раз даты наши совпадали, то есть билеты у нас были заранее куплены, билеты мы не сдавали. Ну, я дал согласие, мне подтвердили, что да, вы едете, можете собирать чемоданы. В принципе, все, конечно, нравится, все здесь здорово, все замечательно. Асасааирҭаҿы инырхо ауааԥсыра ирзаԥҵоуп аԥсшьаразы аҭагылазаашьа бзиақәа. Дара ирымоуп алшара Аԥсны еиуеиԥшым аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь еиҿыркаауа аныҟәарақәа рыҽрылархәра. Аԥсшьаҩцәа ирҳәоит иахьындырхаз аҭыԥ акыр ишыргәаԥхо. Отдыхается прекрасно, просто великолепно разместили нас, и спасибо огромное Апсуа Тур, что вот откликнулись для таких, как мы, брошенных, можно так сказать, самую непонятно чего вообще, какую-то аферу влезли, попали мы на крупную сумму. Но, с другой стороны, получилось так, что все равно люди откликнулись на какие-то наши беды, вот, и предложили помощь. И поэтому сейчас уже все хорошо. Арҭ ауааԥсыра рнырхара зхахьы изгаз Аԥсуа тур ахаҭарнакцәа инаҵшьны иазгәарҭеит акагь зхарамкәа ижьаз аԥсшьаҩцәа ҳтәылаҿ рыдкыларазы асасааирҭақәа змоу зегь еидгылар шакәу. Гәаҟра иақәшәаз аԥсшьацәа еиҳараҩык, нас, азхәыҷқәа чмазаҩқәоу, мамзаргьы зуалафахәы маҷқәа роуп иақәшәаз. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, шаҟа ҳалшо ҳазҳадкылар, уи ҳара ҳзын ӡыргара бзиахоит, насгьы иаҳҳәароуп, нас, асас ҳара ҳзын есымшагьы раԥхьа дыргылан даҳбон, убри аҟынтә ҳаидгыланы аус рыдаҳалоуп абарҭ иааз аԥсшьацәа. Ргәы ҟаҳҵароуп, ргәаанагара Аԥсны азын иҽеины, ибзианы ихцәажәартә еиԥш. Ҳара еиҭах ҭаацәак ҳадаҳкылартә ҳаауп. Аԥхын аԥсшьара мшқәа рхыргарц ҳтәыла алызхыз ауааԥсыра апутиовкақәа заа иаархәон, урҭ рахьтә аӡәырҩы рҭахрақәа ирықәшәоз аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыԥшааит амцҳәаҩцәа иаԥырҵаз асаит аҿы. Убри аан дара ирыздыруамызт аԥара зхыршәааз апутиовкақәа амч шрымамыз, уимоу урҭ ирықәхарџьыз афинансқәа аӡәгьы ишимырхынҳәуа. Ус еиԥш иҟоу ахҭысқәа еицыло иалагеит. Амц иржьаз аԥсшьаҩцәа рҭагылазаашьа рҽеиразы азҿлымҳара ду аадырԥшит атуризм азы аминистрра, Атуризм Аԥснытәи аидгыла, Аԥсны ательерцәа ргильдиа. Иара убас Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аекономикатә цәгьоурақәа ирҿагыланы ақәԥаразы аусбарҭа аусзуҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргоит Аԥсны акурортқәа рахь аинтернет мцҳәаҩцәа апутиовкақәа заадырхәаз ауаа анрыдҵаало. Амра Зарандиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мадина Аргун зметраж кьаҿу лфильм «Аҷкәыни аибашьреи» аӡыргарала ихыркәшахеит Фазиль Искандер икультура аԥшьбатәи жәларбжьаратәи афестиваль «Ауаҩы игыларҭа». Рашәара 14 рзы афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ицәырган Искандер иҩымҭақәа рыла Гагра алитературатә екскурсиақәа рзы ахсаала. Фазиль Искандер иҩымҭақәа рҿы иарбоу аҭыԥқәа рыла ахырхарҭа цәырыргеит ахсаала аиқәыршәаҩ Сариа Нанбеи асахьаҭыхҩы Мадина Чкотуеи. Араҟа иҟоуп Искандер ироман Сандро Чагьиамантәи ала аԥхьаҩ ибзианы иидыруа аҭыԥқәа, амузеи Картучиха лыҩны, аԥсшьарҭа ҩны «Амра». Аиубилеитә рыцхәқәа Аиааира 25 шықәса ахыҵреи Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара 10 шықәса рхыҵреи разгәаҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа анапынҵа ҟаиҵеит цәыббрамза 30-нӡа иазхәаша ақалақь арыцқьара мҩаԥыргаларц. Рашәара 15 рзы аҳҭнықалақь ахадара аусзуҩцәа Аҟәатәи ашьхахь узго амҩа аилыргара иацырҵеит. Уаҟа афонтан акәша-мыкәша дрыцқьеит. Аҟәатәи ашьха ҵаҟатәи ашҭаҿы аҳаскьын дырххит, еизганы иқәыргеит агәамсам, ачықьқәа хдырффеит, иршәит асқамқәа. Афонтан ахаҭа анадырцқьалак ашьҭахь иршәуеит, уи рнапы иануп акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа. Абжьааԥны еиԥш, хатә гәаԥхарала рыцқьарақәа мҩаԥызго ирыцхраауеит акоммуналтә маҵзурақәа, урҭ еилдыргоит, агәамсам иқәыргоит, аҳҭнықалақь ахадара анхацәа рахь ааԥхьара ҟарҵоит рынхарҭақәа рыкәша-мыкәша дрыцқьарц, агәамсам ақәгараҿы ацхыраара рырҭарц азы иадҵаалар рылшоит Аҟәа ақалақь ахадара акоммуналтә усбарҭахь. Изалаҳхыз абри аҭыԥ зегь реиҳа иуадаҩуп ара аҵара, уи азыҳәаноуп аҿырԥшы дҳарбарц иуадаҩуп, аха уи ҳаҽыннамкыло ауаа ирбарц ҳҭахуп, иҳацгыло ауааԥсыра иқәынхо ақалақь. Нас иара ԥсшьарҭазы даара ҭыԥ маншәалоуп, абри аибашьра ҟалаанӡа асовет ҳәынҭқарра мчы аныҟаз, ақалақь аҿар зегьы абра акәын иахьаауаз, абра рыԥсы ршьон, абра акинотеатр аҿы акиноқәа дырбон, аконцертқәа мҩаԥыргон, даара ҭыԥ маншәалоуп, ҭыԥ ԥшӡоуп, Арыстәи убоит ақалақь зегьы, иҵегьы аҽа сабышак ала ҳалгап ҳәа сгәы иаанагоит, уажәы ишыжәбо еиԥш, ара иара рыцқьарадагьы ирацәоуп ишәҭқәоу. Урыстәыла ашьапылампыл азы адунеи ачемпионат цонаҵы иахьа инаркны Аҟәа «Динамо» астадион аҟны идыргылаз аекран ду аҿы ишиашоу ицо ефирала идырбалоит ахәмаррақәа зегьы. Есыҽны асааҭ 15 рынахыс арахь иаар рылшоит ашьапылампыл абзиабаҩцәа. Уаха 20 сааҭи 40 минуҭи рзы ишиашоу ицо аефирала ахәаԥшцәа идырбахоит Шәачатәи астадион «Фишт» аҟны имҩаԥысуа Португалиеи Испаниеи ркомандақәа рыхәмарра, ишәаҩшәмыжьын. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа асабшаҽны иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, амҽышаҽны амш бзиоуп, ахәылбыҽха ақәа леиуеит. Уахынла 16-21, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 23 градус. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.